Nō tērā marama i kōwhirihia ai ētahi o ngā hōtēra o Rotorua hei wāhi noho rāhui mō te hunga e hoki mai ana i tāwāhi ki tēnei whenua. Mai rā anō i te kōwhiritanga o ēnei hōtēra nei, kua matekiri katoa a Te Arawa i te korenga o rātou i whai wāhi ki ngā kōrero mō te kōwhiritanga. Heoi, he ai ki ngā kōrero o te wā, kei roto rātou i te kaupapa ināianei, ā, e tautoko ana rātou. I whakahaere karakia i te hōtēra o Ridges i Rotorua i kō tata ake nei, ā, i reira a Te Ōkiwa McLean. Nō reira, e te rangatira, he aha ngā whakamārama kei a koe? Scotty, Āe rā, kātahi anō ka takinga ngā karakia rāhui, ngā karakia whakarāhui i te whare o Ridges i mua tata ake nei, mō te hunga ka haere mai ki konei noho whakamohoao ai, ai, ā, e whakapaetia ana ka tae mai tērā hunga hei te taite e kainamu mai nei. Ā, me te aha, e hurō ana, e āmine ana a Te Arawa otirā Ngāti Whakaue whānui, ā, kua whai wāhi atu rātou, ā, ki te tēpū whiriwhiri, inā rā, kīhai rātou i whai wāhi ki tērā tēpū i tērā marama, ā, hei tā rātou, he mana nui tō tēnei mea te karakia, otirā te tikanga Māori hei haumaru i te tangata. Nā, i te rangi nei kia manaakitia te rāhuitanga i konei, e ora mai ai te hunga ka noho mai ki konei, e ora hoki ai te āhuatanga ki te hapori. Nē, me manaaki ngā taha e rua. Nā, ko te mea, ko te tānga manawa nui i roto i taku ngākau, e whai wāhi ana ngā tāngata tōtika ki tēnei mahi. Ko au hoki tētahi te hakahaka nui i te taetanga mai o ētahi i tāwāhi ki Rotorua nei. Engari, ā, anei te hua o aku hakahakatanga, kua pōhiritia te ringa tikanga Māori ki te mahi i ngā mahi Māori. Te Okiwa, ka pēnei tonu te whakahaere ki ia hōtēra o Rotorua ka kōwhirihia nei hei wāhi noho rāhui, arā, ka whakahaere karakia hei whakahaumaru i te hunga ka noho ki ēnei hōtēra nei. Scotty, Koinā rā te hiahia o Te Arawa whānui otirā o Ngāti Whakaue, i te mea kāre rātou i whai wāhi i tērā marama ki ngā whakatuwheratanga o te Sudima otirā o te Ibis. I puku katoa te rae, i hī ngā pewa, i tū ngā pihi o te iwi ki tērā o ngā kaupapa i kīhai rātou i whai wāhi i te mea he whakapono nui tō rātou, he mana nui tō tēnei mea te karakia hei tiaki, hei haumarutanga mō tēnei mea te tangata. Anei au e kī nei, kāore au i whai wāhi atu ki te tētahi atu hōtēra ki te Sudima. Engari, he koanga ngākau kua whakapā mai rātou ki ētahi tāngata e mōhio ana ki ēnei mahi, nā ko te tohutohu nui ki ngā upoko o tēnei kaupapa. I ahau ka whakatoa i tētahi mauri ka rāhui ai i tēnei wāhi, me hoki rawa mai ahau ki te tiki i te tapu i whakatōkia, te mauri i whakatōkia, nā, e kī mai nei ngā upoko o tēnei wāhi, ka whāia ko tērā tikanga. Ā, kia piki te ora o te hunga e rere mai ana, ā, kia tau te mauri o te hapori, nā te mea e mahia ana e au, e tātou, ngā mahi tōtika e ai ki te tirohanga Māori. Hei, hei tā ngā ūpoko o tēnei kaupapa e Scotty, ā, hei te taite nei ka tae mai te pahi me ngā tāngata, ā, ka ū tuatahi mai ki te Ridges nei, engari hei tā ngā uri o Ngāti Whakaue otirā o Te Arawa whānui, ā, me whai, ā, Inā, i ngā, inā rā pau katoa ai ngā rūma ki ngā hōtēra o Rotorua nei, me rite ngā iwi kei ngā rohenga, ā, ki te whai wāhi ki ēnei tikanga mēnā rā ka tuwhera anō ngā hōtēra ki Tauranga ki hea ake rānei, ā, i te mea me whai wāhi te reo o te Māori ki te tēpu whiriwhiri. Scotty. Tēnā koe Te Okiwa, ka rawe wēnā whakamārama e mihi atu ana ki a koe.